Amoja Sebrî ra yew şanike. Vake. Vajam. Dew nêbeno, di biray benê. Şonê cêrenê, cayê de cêrenê, ewlad tewladê xo çin o. Hezretî Xizir raştê ci beno. Xizir raştê ci beno, nas nêkê, vanê saê dano ci, vano a naye lete kerêne. Şonde boyê leto jü to, jü birayê to rê. Şonde a şi, her jü saê xo kenê lete, a jü saê kenê lete, letê xo wenê. Kunê ra şonê nîvîna cînîyanê xo di tenî hemil pê manenê. Hurma cînî hurmî hemil pê manenê. Vano ki cînî şima kewtê ra, ez ê o name nano pira. Ya. Ez ê o name nano pira. Kunê ra ser zeman şonê kunê ra jü rê çêneke bena, jü rê laj beno. Namê jü Bedran nano pira. Namê bînê Husnîye nano pira. Ser o zemanî, ser o zemanî manenê. Nafa ano bêşiga dîno kerd keno. O Hezretî Xizir bêşiga dîno kerd keno. Vano na Husnîye waştîya ewkî ya. Waştîya Bedran ya. Serê şonê, zemanê şonê, no apê dê vano, ez seke vano, o pîyê dê mireno. Pîyê Bedranî mireno. Vano ez seke nê serî vîndî kerîne. Cînîya dê vana bîya ma devo bişme berîya Şengale verê berû, belkî bimro nêro ne. No ano new des devanê loko keno verê Bedranî, lajê birayê dê yo. Keno ver, cêno şono berîya Şengale. Ver de vindeno, hewt serrî ver der o. Serra hewtîne yenê Husnîye wazenê Şêxê Mekê rê. Yenê Şêxê Mekê rê wazenê hewt bayî deva, heto jü zerd, heto jü sêm. Roja hewtî veyvê ewk o. Şêxê ewk o. Şêxê Mekê yo. Ne îşte birayê xo yê vajî şonê, encî rojo birnenê. Husnîye wayîrê hewt ewkan, wayîrê hewt carîyan a, hewt carî pê hewt çîto perdo, hewt carî verê destanê Husnîya verê. Na pêyesîna ke pîyê daye Şêxê Mekê êno beno. Veyvî dî hîrê rojî mendo. Na jî roja hîrê ana jüyê namê daye Husnîya, ay kena hurênda xo carîya jüyê. Vana ez ke amo, amo, ez ke nîyamo jî, Şêxê Mekê şima rê helal bo. Xo şo biceyên. Na hîrê şew hîrê rojî kuna ra şona berîya Şengale, qayt kena ke dûyê zor ke dû darîno we. Dûyê darîno we, xo yê dûyo cêna şona, şona ke Delû Bedran o, herşe gina îtar o, birayê xo rê vajîne. Vano tama çi? Na fana, ewk jêna vatene, şima rê şanike vano. Na kilame jêna vatene. Vano tama çi qe hêna vano, na hewt serrî mi namî herame, uco cilê xo de na welatê xo de nîya. Leyla Şengale. Tama çi? Vano ke ewso çî pî to ser terşo talan ez bî ya çanî. To ro zaf zor û zerpî bîya ya çanî, ay vana. Şewa, şewa, şimşêr onceno ortê xo, Husnîya nano ro, nîştanê xo dana ci. Nîştana misnena ci, vana qaytê ci ke nîştanê destê mi to ci, vana ma nîşanîya xo jûn de virna. Qaytê bêçika xo keno ke ya wele no nîştanê Husnîya wo, no jê dîyo bêçika Husnîya de. Şo urzeno ra, şo şawaqa urzeno ra. Devo kulî pîya dano piro he, şimşêr dano piro, ewkê mewk de hesabê devo vosneno, devo beno keno ortê zozakê apê xo. Ê, ap şo şono tever destê xo vano erê misîn bidim cimkî. Ez şo tever. Şono tever qayt keno ke nê devê dê, devê lokê. Nê kokî amê erê vano. Se kena lerzneno kuno tê cile. Cinîke vana, mêrik hona ti weş war, ti şa tever, ti hona ama, sey bîyo, çi qîyamet ama. Vana nê cayê mi rafê mi ortek. Neyse, ewk êno veyve, endî Şêxê Mekî. Şêxê Mekî ortê hewt ewko ra cêno vano vêşan, têşan, şuane, gawan, yanî reşber, koç çi esto, gere nonê veyve mi bere ci ke şono veyve keno Husnîye ano. Neyse, no şono verê bîna de vindeno, çuyê qirnaso dest o, no Delû Bedran da Xizirî name no pira. Ha? Şono verê bîna de vindeno, kulî top kerê çî, ê xulamanê xo şino vano şo sey o feqîr çik o, vano îz bîyar non boro. No şono destê feqîr çimo ano ro ci, vosîno pêro yeno. Yeno lê Şêxê Mekî vano wele ez nêşkîno şorî. Rêna, rêna jû bîn ruşneno, Şêxê Mekî xo baqil bi urzeno ra mersanê xo keno pay şono. Vano bao derdê to çik o? Ti qey nêna nonê mi nîwena? Vano derdê mi o derd o ke jû kalekî 70-80 serrê bîyo, 70-80 serr o, ci rê Heqî jû derwîş do ci, amo serê pird ra derwîşê dey pirpirtîyo gino aw ro, gino deniz o şîyo. Vano derdê mi ê ra giran o. Ra derdê to çik o vano. Çi Husnîya Bedewîye vano, nîşanîya min a. Vanê Şêxê Mekî amo wazeno beno hawt ewkî, hawt bayî dewe heto jû zern jû sêm. Vano bê ma şime nonê xo bore. O hawt ewk, o kulî non, o kulî kîsê mi ra, Husnîya to rê helal bo. Mêkî cino beno hergo piran weno, kulî pîya qaytê ci kenê, ci ra mileto ke esto çino kulî ci ra visnîyo pêro. Vano no yanê çik o, no Hezraîl o, no çik o? Ê vano namê mi Hezretî Xizirî no pira. Şima çi qaytê mi kenê? Bedran vano. Şono. Enî nono o Husnîya şona pê perda xo rê nîşena ro, birayê xo rê vajîne. No terneno şono, şono apo vano, nîşanîya mi bide mi, ma xo şime miradê xo dayînîme. Vano şo mi rê, ewke, cehêla mîrê Erebo mi rê bijî bîya ke ez Husnîya bidî to. Ha, teze îşê dê. Terneno şono, şono. Şono pê may kilm birnena, kilam êna vatene, eyn to rê zon vano şan. Kilam zî vacam. Nê, nê, kilam nêşkîno. Vac, nêşkîno. No terneno şono astore di biray hay, zincira zernêne astore ra, şilkê kuya û binê cayê di biray hay ser o hewn der ê. Neyse, no şono beno şilke ro. Silke cêno onceno, astora çand tankî çiqa ke bena, astora mîrê Ereba. Zaf tankî çiqa bena, astore nêfewremiş bena, dano war ro. Astore hîrrena êna verê çêverî, venga çêna xo dano. Vano hela urze ra no çik o, vengê astora yeno. No şona, çêneke ternena şona, naye kilm birnî toy. Tu zaf az mekî. Nê, nê, ama kerdin çin a. Bedran terneno şono çê Şêxê Kulê Erebo, Kulê Reşa. Kulê Reşa no çê pîrê mîrê Erebo, hawt serrî jûn de dişmenî. Nafa çêneke şona ke hurma rêna astor beno, rêna yêna, rêna astor şono hurme vano se bikerîne, destê xo nêceno. Ano hurme biraw, sare birneno astorî cêno şono. Astor şono rêna astore yêna. Şono keno binê perla xo puşena. Lajê Kulê ewk, lajê Kulê Reşo êno vano, wanê xo ra vano, waya xo ra vano, vano ha, birayî sare birnî, ti se şikîna ti bîya Husnîya bike zereyê ewkî, bike de awe, ez belkî şoy serê kincanê dewe ronşî, ame bijo şima şoyê. Xapnenê anê kenê awe, vanê birayê xo qa sare birnî. Xapnenê anê çêneke kenê hewze, hewze têw ke way pê xo çanê ci, way şonê waye dê. O, a jî vano a çêneke. Wanê xo ra vano waye şima şorê. Şima şorê, encî çêneke ortê awe de manena, Husnîya ortê, çêna mîrê Ereban a. Ortê awe de manena. Vana tolo ser çekê mi rame do, va çaxa her du birayê mi şerjê kirine. Vê derdê hanê xwe dayî serê vê dêrî. Yanî nê derdê xo no serê ê derdê biranê mi hurmî. Neyse. Ay ternena. Vano dergî Bedrano to çima serê xo birna kî koka darano. Doho va çaxa te şerjê kirî serê her du birane. Teyî va çaxa vê tolê hanê ser çekê mi rave. Ra xo vajî. Awile Bedran şono dano piro. Serê dê perno wa êna şona pê andalî, bena kena pê andalî. Ay zerrî kena ci. Ay zerrî kena Bedranî. A çêna mîrê Ereb. Birayê xo rê vajî. Êna. Şono vano pîyê mi vato. No kam ke lajê mi sare birnê ti remil çi ya, nika ti zanena ti remil û berzêne. Vano apo çimê mi gûn kewta ci, nêzdî yo, dûrî nîyo. Neyse, ana Bedranê vana kincanê xo, sawun û çî dana Bedranê, vana bê serê şîmi ra pîyê mi ro ronşe. Pîyê mi to eşkeno. Neyse ana. Şona çêneke ana Bedranê ana huzurê pîyê xo, ana Şêxê Mîrê Ereb o. Qoco Şêxê Mîrê Ereb a. Ana huzur vano law. A çêna mi, vano waştîya mi esta. Vano keyno ke waştîya to esta, na çêna mi to vato waye. Çêna mi ra to vato waye. Bê ma şîme. Eke çêna waştîya to hêcayê astora mi bî, jû simê daye bî, ez astora dano to. Eke hêca nîbîye, terneno astora xo cûnî. Neyse, pîya ternenê yenê, yenê çê xo. Ênê leyê Husnîya, şono leyê Husnîya Bedran. Vano Husnîya, ti se kena qatê kincanê qeweçîyo, ti vajî. Heya. Ha. Qatê kincanê qeweçîyo xo ra de, mîrê Erebo amo, ma astora arda, ti se kena vato. Zerê xo meçarne pê, pê xo meçarne bi, tim tim zerê xo ci çarne. Zerê xo biçarne mîrê Erebo amo, dêr doşek, xam û xas nano ro Bedran xizmete, Husnîya şaneno ver, Husnîya hîrê şew hîrê roj ci rê xizmete kena. Tim tim zerê xo çarnena ci, pê xo nêçarnena ci. Vano lawo Bedran to xo ra ez xapito haro. Ti nîşte, vano tew fekê xo ya meke. Hîrê şew hîrê roj fekê xo ya nêkena. Verê şêxê Mekke de. Vano ti nîşkenê qeweçîyê xo bidê mi. To vano qeweçîyê mi qurbanê ninganê to. Vano dano ci, vano Husnîya. Qest û qultum meke. Ez 12 pewo keno axpar ruşneno virnîya to. Yanî duşê kewtî me ewkê dê, ti kewta yanî mescîdê dê, uşka ez axpar ruşneno virnîya to. Neyse ano Bedran şey ew keno. Ano Husnîya keno qatê kincanê qeweçî unca dano pira. Û şonê. Pîya ben aspar şonê. Uca aspara xo ben aspar. No Husnîya jî astor de bîne ben aspar. Şonê. Şonê kunê hudedê dê. Vano qeweçî, qeweçî veng nêkeno. Qeweçî, qeweçî veng nêkeno. Ra pîya qesey kenê. Keno nêkeno qeweçî fekê xo ya nêkeno. Şonê kunê hudedê şêxê mi, mîrê Erebo. Qayt keno ke 12 aspayî amey. Vano lo lo qeweçî, vano qa mi mêrdê maya mi yo, to nîyê lawo se kena? Kam o? Vano qeweçî nê mêrdê maya min o ti yê? Hama o vano wele, vano ma rê rem çin yo. Husnîya vana, o qeweçî vano, yanî ma rê rem çin yo, ma nêremeyme. O zî seke astora xo berzo ci şoro Girê Boxo de vindo, raştê Girê Boxo de pîya yenê virnîye. Husnîye vana gelê bira ma qet û qultu ez nêkeno. Dest û panê kulmî pîya girê dana, ninganê dîno, astoranê dîno kî bena uca girê dana. Ninganê dest û panê dîno girê dana, vera rojî nana ro. A, kila xo her rê vano çî pînî, bişno her nê qeweçî. Kila xo serê xo erzena. Vano apo were were va şerê hanê şerê jinan e, ne yê mêran e. Ewk, mîrê Erebo coro terneno yeno, vano astora mi qurbanê simê to, ninga to. Astora dano ci, dejî Bedranî û ewke çiya benê, miradê jûyî vênenê. Şima jî miradê xo bivênê, îşê şima Heq raşt biyaro. Ha, eyn tawa girote nêgirte nêzano.